skuru chigendrete guchingira amachibu amaya ya matemwa amanene a KCSE ayo abakagosokiwa amatko make aetire anena sorgongo rwa Gusii nigo skuru ya sekondari ya St Catherine Iranda yo gotoka ase munge ya Kitutu Chache South yabereye kurikia amachibu amabe ase amatemwa yo nabona nigo abamenyi korwa se kenyoro kya Iranda babere bawesokia na kumochia omoro kyo monene bwe skuru yo amo nomo konyoye asobokorero bube ekikirire skuru yo kogwa kegima nigo bamuboliro mu waziri w'ekisemi Ezekiel Machogu kobanganya na koleta aborokia abayairo kwenekia obokorero buya ase skuru yo kingakiye cyo nigo abo bisakurwa se wizara y'ekisemi ime ya Kitutu Central ababeire bakwenekia obotuki bunambo chego chakiwa ase nabo egetamukero kebwenerete koimokiwa ako ase okogorora chisemi ase chinsemi chomuriketo Frida Kerbo namanke ari mu manene orega igokora kugisembo orarire sukuru yeito no mokonyo ya madam waye bagende igatari ogwanchanya achetega na abana achetega tokonyera abamenyi korwa sensemo ya Iranda nigo besokiribene nabo igokwe murunganiria obokolerio bobe bwe skuru ya sekondari ya St Catherine Iranda kolengana na barabo ase amachibu abagakubwato kwa bwangoiga ondeta iyo onyarete grade kyogosoa e university nigo bakolete bobe banyore GB ejigita abairande kuruye matuka maigaga ige myaka ya maiga bana bari goita abana mota ntenya bari ko enda university lakini boniga mota ya kwali university no yomo chinga kicho boigo nigo bamochia omorokyo monene asobotenenirwaye obobe ekikirire eskuru yo kogwa tu ya St Catherine koruyaga chagete yakorira amangana amaya yatoroseiria abana abaya korutua gachagete gocha buna twikira ase ngakiyeiga lakini korwa so mwalimu oyo asoeta ase obogambie myaka 3 korumaeraga iga skuru yeito teyo gentonke yego korapi umwako yogo yakorete bobe mono wetani emyaka yonsipi ndonyorete mwana onde bwansi orande no ene polytechnic ase nginja abana abange gobanywa GD minus ne GE ogotabwaterana na borkia beskuru yo amone committee na gotategerera ebirengerero bya Bible na kyo keirire eskuru yo koirana magega nto egitibake mini ya 6 points lakini boni gatuerendense tobwate ange mini ya 2 oyo le Mr. Gisemba mbali ya mona bali mubaito engenchu yaye Gisemba niga gutaka okore bintu bweke yo manyene atari kurangiria balimu batwari chinkwana amo ero manyene te kurangiria chikomito chisukuru nto eburi to kwane to refuse cheito una bayiburi emetandiri to bwate asensemende nigo bamochia omorokyo monene no mokonyoye asobotumeki obobe bwe bintu byeskuru yo egari skuru yoka tebwati no ni insurance tebwati shedi ase komera tebwati tiles wale omwandi mwe na ero tenenite na ero yakakombo imono sana ase community gaiga yaira abantu ao bakana chibeza lakini at the end of the day twanyara message none asiteji ko reflect bona nigo okoboligwa kwa rwegwago cha asomo waziri w'ekisemi Ezekiel Machogu kwaeneke buna aborokia bongo nganya balekorwa ase skuru eyo elinde kwaenekya obokoleri obuyam basaba so gwanja kwa Mr. Machogu buna omo chief education nyuma totara abogoria amachiko asa makona yeito umwalimu okorokwe principal na deputy principal yaye baruwa asomo lembe skuru yetu atoriri misulive nirote Mr. Machogu aiwekero yetu buna bari Iranda St Catherine atorusire abantu aboro tonoro mwalimu muyo uri muki skuru yetu goro eregendere buna kali yagenderete kolende omo director w'ekisemi ase sub county ya Kitutu Central Paul Ongoi nigo ainekia kuimukia egetambukero kebwenete anena gochakia obotuki na boigo kumulikira obokoleri ase nsemo y'ekisemi ime ya Kitutu Central basi kuanzia sasa umesema yale mmetoa mapendekezo yenu kuanzia leo pengine tukiondoka tu hapa kutakuwa na watu ambao watakuja kufanya upelelezi kwa sababu yale ambayo mmesema mmekuhusia ni mambo mengi sana. Tumechipanga kana kwamba pengine by the end of this kumaliza mwezi huu nataka tuwe na mkutano wa shule zote za upili katika Kitutu Central na stakeholders wale ambao wanahusika wote tuangalie mambo ya matokeo. Na hiyo ni concern kwa Ministry of Education na nataka niwahakikishie kwamba hatutalala kama viongozi mpaka tuone kwamba haki inatendeka kwa wasasi na pia kwa watoto wenu. Omokonyi bumo county commissioner Juma Walele nigo abolia bayiboli kweneke buna abana babomba bwate chimbwa chingia na kuligerelia obokoleri bwabo asensemo y'ekisemi.
Any student mwenye ako indiscipline usi expect ata perform vizuri. Na indiscipline naona watu wengi wanasema ni ya mwalimu. Discipline ya mtoto yaanzangi na mwalimu. Ona principal, ona class teacher ya mwanafunzi yako, ujue mtoto yako anaendelea namna gani. Kuna mambo walimu wanajua lakini wewe kama mzazi haujachukulia maanani. Frida Kerubo, Ndizi TV.